Bonsoir belle âme. Dans ce podcast, je voudrais te parler de ton rapport aux autres femmes. Depuis toute petite, dans les séries, les films, les discours des grands, l'histoire à l'école, on entend que les autres femmes sont un danger. Elles sont plus belles, plus intelligentes, plus que nous, ce qui nous dévalorise à nos propres yeux. Elles sont la menace qui va venir séduire et prendre l'homme que l'on aime, le fils que l'on a élevé. Elles manipulent, mentent, charment, sont intéressées. L'image que l'on a construite et qui nous vient de l'extérieur nous pousse à haïr cet autre, possédant pourtant exactement les mêmes caractéristiques que nous. Comment, avec cette image de la femme, pouvons-nous construire une image de nous-mêmes qui nous plaise ? Comment être en mesure d'accueillir l'autre femme avec le cœur et non avec la peur au ventre ? Observes-tu que tu rejettes la femme comme si c'était ton ennemi ? Maintenant que tu en prends conscience, observe ce que tu te dis quand tu croises une femme. Comment tu la juges ? Comment sont tes premières réactions ? C'est un passage nécessaire pour prendre conscience que ton rapport à l'autre femme n'est pas inné, mais fabriqué. Tu n'es pas né en te disant qu'il te fallait te méfier de toutes les femmes. Tu as été élevé par des croyances qui t'ont fait devenir malgré toi une femme qui n'aime pas les autres femmes. La femme est un être d'amour pur, d'une puissance divine absolue, une protectrice, une gardienne, une initiatrice. Elle est dotée d'une réserve d'amour inconditionnel qui se déverse en continu et qui est inépuisable. Elle appartient à une lignée de femmes. Tu étais déjà dans le ventre de ta grand-mère, elle-même dans le ventre de la sienne, ta mère dans le ventre de sa grand-mère. Comprends-tu comment la lignée des femmes se construit, s'entremêle ? Comprends-tu à quel point tu es lié à chaque femme incarnée sur cette terre ? Comprends-tu qu'il est absolument impensable que nous ayons été créés pour nous détruire entre femmes ? Nous sommes créés et incarnés en femmes pour nous entraider, nous soutenir, nous sentir accompagnées, comprises, aimées. Chaque femme qui pleure est entourée de milliers de femmes qui pleurent avec elle. Chaque femme qui se sent trahie reçoit la force des milliers de femmes qui se sont senties trahies et qui ont transcendé ce passage. Des milliers de femmes sur la terre entière prient le même jour, à la même heure, 4 pleines lunes par année. Elles prononcent les mêmes mots, reçoivent les mêmes vibrations, ressentent le même amour divin les remplir, la même grâce les élever. Souhaites-tu continuer à faire partie de celles qui s'entretuent ou de celles qui se soutiennent ? Nous avons le pouvoir, en tant qu'âme incarnée en femme, de diffuser sur la terre entière l'amour, d'en remplir et guérir les cœurs, de guider ceux qui se sont perdus en chemin dans la peur et tous les sentiments qui lui sont liés. Si nous apprenons à nous aimer nous-mêmes et entre femmes, alors nous pourrons aimer les hommes, les enfants et la terre, et faire naître ce monde d'amour pour lequel nous sommes tous faits. Reconnais ta sœur en chacune des femmes que tu croises. Regarde-la et accueille-la avec tendresse et amour. Tends-lui la main et accompagne-la sur le chemin parfois difficile qu'elle a emprunté. Réouvre son cœur avec douceur, tendresse et compassion pour l'aider à rayonner l'amour qu'elle porte en elle et qu'elle puise. Et qu'à son tour, elle puisse elle-même faire de même avec la prochaine femme qui se présentera à elle. Observe à quel point il est bon de faire partie de ce clan des femmes, de ne plus se sentir seule, jamais, d'accueillir l'autre comme une alliée. Observe à quel point le monde te semble plus doux, plus accueillant, plus vivable, à quel point tu sais quelle est ta mission à présent. Femme, réveille-toi. Rappelle-toi ce monde d'où tu viens, ce monde d'amour et de paix, de partage et d'échange, ce monde où chaque femme, chaque homme sont tes alliés, ce monde où tu sais ce que tu as à faire, pourquoi et comment, parce qu'il n'y a pas de place pour autre chose que l'amour,
et tu en es la gardienne.